Ke channel saya sob. Ini saya akan mempraktekkan mesin jahit jarum 2. Caranya gini sob, langsung aja ya sob ya. Kita lepas skocinya dulu. Yang satu udah lepas sob. Ini namanya rotari sob, ada 2. Kalau jarum 1 ya ada 1. Sekarang kalau jettingnya tuh dari bawah. Ya kalau settingnya dari sini sob. Nah, dari sini ini rotari 1, ini rotari 2. Ini sob ya. Nah, sekarang kita kendorkan bautnya dulu sob kalau mau nyeting. Nah, jangan terlalu kendor. Yang satunya. Ya. Ini rotari, ujung rotari, jarum posisi TMB ke TMA. TMB ke TMA. Yang satunya juga. Udah, ini sob, udah selesai, udah pas. Kita tinggal kencangan dulu sob. Ketau Lumayan. Untuk info lokal. Semarang oke. Semarang jadi ono. Nah ini udah jadi sob. Nah ini udah pas satu sama yang satunya. Nah ini ujung rotari pas dengan lekuan jarum. Udah, tinggal pasang skocinya sob. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.